znači tamo ću budem za vikend i trebao bi nešto sa Sašom da snimam, tako da bit će zanimljivo. Pozdravljam vas, vlog počinje, sada je petak posle podne i krećemo. Htio sam više kadrova da snimam, ali znate šta, nisam. Saša me zvao i dobro, ovdje je malo svetlije, sad bolje ću da se vidim, za malo kažem bolje ću da se čujem. I neću snimati ništa zato što je mrak i neće se vidjeti lepo, ali ono, sutra se nastavlja avantura, tako da ono, vama se to nastavlja za neki sekund. Volim rano da ustajem, zato rano i ležem, braćonezi, fino sam spavao, samo jedna stvar, brate, sanjao sam nešto čudno, brate, čudne stvari se dešavaju u mojim snovima, o tome bolje i da ne pričam. Ako sve ispadne po planu za danas, treba da odem sa Sašom i sa Slavkom do Ovčar banje, idemo na zatvoren bazen, neko bi odspavao još malo, a ja moram da ustajem odmah jer idem se u WC, brate, znao sam da je uzeo kola. Tu poru. Fuck all the talking, I'm in this forever. No reason to flaunt it, my city is on it. We still up and coming, that's word to my brothers and buzzing, we ballin'. Suburban shit, we gon' whip in that coupe. 100K counting, my views going up. I'm running this shit like my last name was Trump. Baby, this city and everything. You could be any and everything. Once I can make it, I'll take you to Prague. All that we'll ever see is the green. Nikki, I love you, but do you see? You rockin' that MBK everything. Natural born killer, I get it. I'll ball to the finish. I'm living out all my dreams. Saying like, she don't wanna dance. She just came to drink. I be in the club. Offers and a thing. I don't know what's up. She don't know what's up. Ovo mi je bilo više neko opuštanje. Obožavam ovdje da dođem. Idemo sljedeći kadar negdje drugdje. Slušaš trubu. Moram i ja da svratim u zdravu hranu. Video sam jutros da je ušla neka dobra prodavačica. Daćeš mi blanširani kikiriki. Još nešto? Da, to je to. Da, to su te helanke od jutra, smo ovo ništa spec. Čekamo Slavka, naravno, kasnije, mislim, može nas čeka, sad ćemo da vidimo. Karta, samo jedna. Šta hoćeš, ti 3 da ti dam? Da, jedna. Šta piše ovdje, odrasli, that's not us. We are children, special children. You slow. Idemo! Evo ga, breš, prnis. Beži, moram. Brate, da li je moguće? Da, ajde. Dobro, još uvijek je važeća. Htio sam da snimam dok kupujem kartu. Dobra bakica radi. Stavio sam 5 dinara. Stavio sam 5 dinara bakiša. Stepenice, ovo ne može mnogo. Visoko, a usko. Tu, sve tu. You are welcome on DMU. I'm gonna DM you. Pa jebe u mater, prsno si me na usnu, to jest na prku. Bye, čuću. Ima put za šumu. Tamo se jebu. Tunel! Kola! Brate, šta treba da upadnem ovamo? Kako smeju da nas ostave ovdje ovako? Ovdje smo nebezbedni. Ovdje se zagledaš, gledaš što trebaš propadneš. Da. Bukvalno i slaj, dole, gledaj ovo. Znam, gdje bi izašao bi dole. Evo, gdje bi izašao, pa posle biraš put, jedan od one dve. Evo te, zaboravio sam peškir. Šta imaš? U suštini, ja sam zaboravio peškir. It's a fact. A solo artist, but it's really like I'm not alone. I'm shouting out the hustle gang on each and every song. Jao, nisam uneo kameru da ne bi bilo problema, ima previše dece ovdje. Kako sam krenuo da ulazim u vodu, brate, osjećam nešto u glavi, čudno. Ima, znači, tih znakova da je lekovita. Ima hlora, brate. Hlora, da se... Jebote, nema dobrih riba, mislim da će ima nešto sigurno. Mark in his natural habitat in the wild. Bože! Zgazio na prst.
Boži! Zgazio ga na prst. Da. Boži! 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 Sad snimi kako mi je ostalo crveno. Bukvalno. Znam da jeste. Beži, bro, Marko, šta si zaključio? zaključio sam da je ovdje dosadno. To mi se uopšte ne sviđa, ali nema veze. Koliko me istrpelo ovo, bre. Ali osjećam se čisto, iznutra. Prljavo s polja. Koliko je kvas? Jebotka, šta se dešava? Hoćemo dole, ajmo. Ninja kornjač tražimo. Da, to sam teo kažem. Da viš sad splinter kad izađe. S obzirom da imamo još sat i po vremena do voza, malo ćemo da istražujemo ovu, da idemo u kuću ovu napuštanu. Gledaj ovo, kako ja prođem ja ovuda. Aj snimaj me. Aj, me stalno neko snima koliko bi mi je lakše bilo. Aj. Joj, travuljina, zmije, golica se. Nećemo da razvaljamo, zajeb. Idi uđi tamo u šup. Idi uđi tamo. Brate, naći ću neku zmiju ovdje. Bljak, brate, mušice neke. Kako su ono tepisi unutra. Zajebi, neću dalje. Ujebem sunce u pičku. Run! Rekao sam da ima nešto tamo. Zašto jesi ti bacio kamen? Ne, ja držim telefon. A, bacio si telefon. Da, vidiš. Odskoči i vratio se. Imam još malo baterije, moram da završim vlog ovdje na pruzi. Neko će drugi izeditovati vlog ako me udari voz. Hvala što ste gledali klip, Face, Instagram. Vidimo se u narednom. Poz!